Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste reativa fali atividade membru polísia na'in-sia ne'ebé hetan suspensaun preventiva ba kazu tara an iha sela polísia. Ba jornalista sira kinta-feira semana ne'e, iha Komandu Jerál PNTL Caicoli, Dili, Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Polísia Faustino da Costa informa, komandu la tenta defende membru sira ba buat ne'ebé sira halo. Maibé liuhusi investigasaun konjuntu, iha rekomendasaun balun ne'ebé komandu konsidera hodi reativa fali atividade servisu membru na'in-sia husi prosesu disiplinár. Dehan katak komandu tenta defende sira mesak, maibé buat ne'ebé sira halo. Ita iha investigasaun konjuntu, tantu mós husi parte Provedoria Umanus, iha rekomendasaun balun ne'ebé ita konsidera. Entaun, husi ida-ne'e, ita primeiru reativa fila fali membru sira ne'ebé ita halo suspensaun preventiva, i depois la'ós hotu-hotu, i membru balun ke kontinua ba prosesu disiplinár nian. Ha'u hanoin husi prosesu ne'e ekipa la'o hela, diresaun justisa halo hela ninia kontinuasaun ba ida-ne'e. Komisáriu Polísia Faustino afirma tan, husi prosesu investigasaun la'o hela, no diresaun justisa mós halo hela prosesu kontinuasaun. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.